Mast'Antò, 'e viri ste montagne? Eh. Rimani, 'otto tutte cose 'nterra. Ma perché a fa ste cose? Eh, perché, perché Uno, aggio due, pigliato il reumatismo e lo tre. coppo, io aggio fatto tutti gli esercizi, Uno, ogni mattina, due, uno, due e tre. tre. Mamma mia, sto mediterraneo. No, te uno, due e tre. Eh, Ah, ci vuole. Comunque ti stavo dicendo io qua tengo un progetto per capo. Vabbè, quello. Tengo un progetto esageratissimo. Parla, eh, esprimiti. Volesse fa ah, sì, tipo una conca. Ah, tieni presente una conca. Cioè, poi più o meno, proprio la figura geometrica. Eh, Proprio, cioè, Che che qua- forma è la conca? è una cosa Poco ignorante. ah, tipo una congolina. tipo una congolina. Una congoline. Ah, quindi Esagerato. Una cosa Tengo concava. un progettissimo. Praticamente, quando viene a È piovere, progettissimo progetto. Quando Face- viene a chiovere. si rigne tutte acqua. La pesca sportiva! E facimmo una grande pesca sportiva. Bello! Ah!